Puilano hambai, 20 dopha Tiprasarokno ani khani hamjakma tei khulumung yapharo. Bisas khai tini kok thaisa thani sanani bagwi o live o hayakhe video phaimani karon hwnkha hwnkhe, koyek din dhore kaisa kokno belaino kawi tongo. Oboni bagwi tini ang nongni bwskango video ma phaikha. Kwbangma borok swngo, haikheba kwbangma borokno sawi tongo, Tipra Motha bai de thangkha hinwi. Kintu Tipra Motha bai thangya. Tipra Motha teibo se strong haikheba kwrak se wngwi phaio. Kwbangma din lai thangmani pore koyek din swkang chini MDC rok tini EM manmani bagwi chwng jotono khabai khukbaino lamsokkha. Phiyaba o jagao kok kaisa kainwi kawi tongo. Omo wngkha social media rogo, tamo hinai post no yakaro, hayakheba MDC yakaro hinwi. Kintu bisas khaiwi tabuk phano thik information kwrwi kho. Lukurokno hayakheba Tiprasarokno pisa piring hayakheba sokomanani bagwi tini kwbangma borok chaitogwi omo hai khaiwi tongo. Ang sanani muchungo, tini jara bektigoto bo sakni muchungtwi bo tini ongkhorna phano muchung khana, obono kebo romwi narwk maya. Tamoni hwnkha hwnkhe ang chini 20 dopha Tiprasa lukurokno ani bwkhani kok ang sasinai. Chwngno chini bubagra chini bagwi aswk khai khaiwi tongmani somoio tini chini Tiprasa no mwthangnani bagwi bo jora rwi haikhe samung khai tongmani somoio chwngno oroi poroi haikhe bo swkaknani bagwi tini khlaiwi no mano. Phiyaba amo bai bwkha bainani chwng kok kwrwi, joto takhuk tei bukhuksong chwng teibo bwskango se aguk lainai. Chini bubagrano sori hamya nuktwtwino hayakheba kwbangma bini pressure o teibo pressure rinani bagwi omo hai khlai tongo. Oboni bagwi maya gwnang kha gwnang lukusong norokno obono sanani muchungo, kwbangma borok koi tong phano omo hai rok ta wngdi. Chwng bisas khaiwi party ni post kotor kok ya. Tamo hwnkha hwnkhe samung se kotor. Party ni post thango phaio, hayakheba 5 bosorni bagwi khomotani bagwi party ni post phaiwi mano. Kintu dopha le phaiya, omo norok sai mano. Komorwi thangkha hwnkha hwnkhe chwng somoio chwng tewaisa kiphilwi phainani belaino kok pogwi thangya takhuk tei bukhuksong. Khlaijago, hai phano sabole khlai hwnkhe chini borokno oboni bagwi chwng kunu reaction nahaya. Chwng tabukbo saya kunu phano, chwng aswk bosor himwi phaikha chwngno post ridi, hayakheba omo hai khlai ridi hinwi. Kintu omono naharwi chwng khlaiya. Chini boyos je somoi wngwi phaikha, o somoio chwng bubagrano logi rinai hinwi soi soi hinwi chwng phaimani, kintu logi riwino thangnai chini bubagrano chini puila, bubagrano chini paithak, chwng kunu politics no hamjagwi khlaiya. Oboni bagwi jara bektigoto no uansugwi sakni bagwi uansuknairok sini ang ani message obono sakni bagwi sini ta uansukdi. Bwsa bwtwi hayakheba o takhukni tei kaisa takhukni bagwi uansuknani swrwnglaina nango chwng Tiprasarok. Hai hwnkhe se chini dopha teibo kuchugo kwlainai, teibo kuchugo kanai. Omo hai khe chwng samung khlaina nango. Kwbangma dino onek borokno kwbangma kok sao. O kokrokno chwng nahanani kok kwrwi, chwng sajak bwle. Chwng kwbangma kok sajago. O Tipra Motha phaikha, rangrok mankhana, kintu bo omo hai kunu kwrwi. Tipra Motha phaiwi phano phaiya swkangbo chwng chini pocket money baino khaio, chini kunu income su kwrwi manna. Kwrwi, ang sao ani income su kunu kwrwi. Chwng buma buphani, chwng dophani samung khainani khoksa khoknwi nahawi laisu. Oboni bagwi omo hai kokrok khnama bai, omo hai nukma bai norok kharok ta bai khudi. Tamo hwnkhe jora tongkho, jora tongphuru no chwng samung khlaina nangnai, chwng logi rilainai chini bubagrano. EM tei nini MDC, CM, MLA, borok bongni samung borok kaham khe Tiprasani bagwi samung khai thung hinwi ani koio. O samung khai thani chwngbo borokno sahajyo hayakheba logi rinai. Tei Sal brum brum no chwng dophani bagwi no samung khlainai je chini solution maya sak. Omo hai hinwi no chwng khlaiwi tongo. Amswk bosor swkang chwng 2019 ni simi chini Maharaja bai NGO ni simi khlai phaimani, Congress khlai phaimani somoio chwng kwbangma nukjakha. Omo hai jorao chwng o somoio kunu party no uansugwi khlaiya, dophano uansugwi khlaimani. Se chini bubagrani message, chini bubagra chwngno samani tino chwng khlaio. Chini bubagra o somoio NGO khaima somoio kwbangma borokno tongo le. Aphuru bujakna, tokjakna naijanairok. Bishes khaiwi chwng niji soibo, chwng chini o NGO khaimani somoio kaisa kotor case kaisa kwlaikha. IPFT rok je somoio khlai tongphuru, chwngno Tipra Motha, haya khe aphuru Tipra Motha ya bubagrani logi himbo hinwi case kaisa khiklaimani. Chwng pogwi no tabuk ang ani khunjuo khwnao. Phone kaisa paima swngno se rang chawi paikha. Omo hai hinwi sao. Kintu ba omo hai ya takhuk tei bukhuk song. O phone, o iPhone kaisa, ani phone kaisa nosto wngmani bagwi. Ang ani family o ang saka, ang phone nango hinwi kaisa kaham phone paidi, pai rikha. Omo kunu party ni rang ya, haya khe ba chwng omo hai bai kunu khlai ya. Thangthani phaithani chini family rok chwngno chubao. Khoksa khoknwi rang rio, tamo bagwi chini kunu income source kwrwi. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song rang puisa haya khe pusno ta hamjakdi, jora phaikha hinkhe nini sakao haino rang puisa phainai tei kaham samung khlaikha hinkhe post bo nwng mannai, kintu post bai simi chwng samung khlai maya. Chwng samung khlaina hinkhe chwng se active wngna nangnai, chwng se samung khlaina nangnai je dophani bagwi hinwi. Ang post tongo, bo post kwrwi hinwi, o borokno khlai thungrok hinwi ta uansukdi takhuk tei bukhuk song. Chwng jotono thansa khe logi rwui se khlainai. Omo hai hinwi chwng bwskango aguna nangnai. Chwng chini bubagrano bwskango twi chwng chini bishes khe youth rokno ang sanani muchungo kha rok ta bailaidi. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe swrapsani bagwi o dopha. O dopha wngkha chwng thwiyasak, haya khe ba chini thwinang, chini bhobishyot, chini bwsa bwtwi omoni somoio bo o dophano chwng nango. Aboni bagwi chwng joto Tiprasano dophani bagwi samung khlainai phaidi. Chwng bwkhano khulogwi haya khe ba chini manthaino chwng sanlaiwi no tonglainai thwiyasakno. Kintu thwinang chini bagwi se. Buini dophani borok tabuk chwng jemon sason khai tongma hai khe chwngbo muchung bwle. Chwngbo chini hao chwng jotono mana muchungo. Kintu tini karon kaisano, o maya karon wngkha hwnkhe chini dophao chwng Tiprasarok unit thansa kwrwi, aboni bagwi omo hai wngwi tongo. O thansa wngnani hwnkha hwnkhe chwng party post tongnai rokbo, haya khe ba leader rokbo twi dulna nango. Kintu ang kebono omo because yasi suri samaya. Jara MDC, MLA, EM, CM joto bebak no ang sao. Norok bo kaham no samung khlai. Hai phano jotono no soman baksa khe naisidi, twi duli samung khlai di. Obono ani koimung chini bisdopha Tiprasarokno haidi chwng thansa khe samung khlainai. Omo hai ereng ereng baji kok bai hai khe ba media, social media ni kok bai chwng kha bainani kok ya. O ano question khairokno bo ang sanai, phaidi norok kha ta baidi, nwng Tipra Motha bai thangkha bai thangkha, chini Tipra Motha kunu baiya. Chini Greater Tipraland tongwi no tongo, tabuk bo tongo. Interlocutor bo chwng mani phano.